Hello, tuni TLPC pan khat vei muang kik ing, lungdam hang. Tuni kimu kik thei, kong ngen ding thu ahih leh, tuni kong ngen ding thu ahih leh, US gam ah Hau Hluttaw panin ah, hih Kawlgam Myawaddy le Myawaddy ah a om ahi online panin ah sumkhemna tawh kisai in ah, Hluttaw ah suinui kikupna bawl hi ci. Tua kikupna sungah bang teng hiam cih leh, hih Myawaddy sungah KK Park ah kipan i BGF te khengcho amau ite i a ukna sung tengah online pan sumkhemna pen Kawlgam galkap kumpite in zong hoih takin pha uh in, tua ciangin tua panin ah a mete zong amau khansa in a ngah ahih manin, i galkapte zong nasia takin ah hih munah kihel hi, kiphaw hi ci-in ah mawhmatna upadi a pian nadingin ah Hluttaw sungah tu-in ah kikum hi cih tua hong zasak hi. Hih pen hong pai toto leh lauhuai mahmah dingin ah, a beisa tuma November kha kipan lamin zong, American နိုင်ငံခြားရေး Committee panin ah, နိုင်ငံခြားရေး ဝန်ကြီးဌာန panin ah FBI te a kipan hih Scam Task Force ci-in ah mata hi online panin ah sum kikhemnate a beisak ding a do dingin ah FBI te Thailand gam sungah Thailand palikte tawh kumpi tawh kizom in ah tu-in ah a sep laitak hi. Hih pen nasia takin ah mailam ah khauh pai